tilbud, jeg vil. Sagt, sagt, sagt. In wedge. You EFR. Já, sagt, something, sagt. Tilbúð, atrás, tilbúð. Tilbúinn? Samþykkt. Skip hann? Já. Já, já. Já, satt. Hver þar? Já, samþykkt. Já. Já, já. Hver til orustu slag? Já. Hver það? Ég vil samþykkt. Est. Isvoli. Hver það? Já, já. Já. For Emperor of Frost. It's yours. Yuji. Inne Jerek. Kaiju. Hver þar? Samsagt. Inne Jerek. Kaiju. Hver þar? Satt. Til já. Ég vil samþykkt, satt. The Nidhogg is here. Tilbúin. Satt. Já. Command the Nidhogg to attack the Titan. Jerek. You ear. Til something. Skip. Já. Skip hann. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, satt. Já, samþykkt. Satt. Já, atrás. Til orustu slag. Já. In wedge. E-A-Q. Já. Ég vil. Til orustu slag. Já. Atrás. Já. Atrás. Skipan. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Tilbú. Til orustu slag. Fyrir samþykkt. Atrás. Tilbú. Skip atrás. In wedge. Satt til orustu slag. Tilbú. Já. Fyrir þar. Fyrir þar. Atrás. Tilbú. Samþykkt. Ég vil til orustu slag. Já. Ég vil. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Til samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Come, my brothers.